nga tawh eite hong tawntung Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei peuhmah ding photphot ni. Halleluiah, halleluiah. Bangbang le Pasian Jesu mah innkuan sungah i nuntakna sungah hihna khat peuhpeuh hong lian leh nopin i kiho dan zong nuamin i biakpiak dan zong nuam ahih manin Jesu lianbel ta hen sagih vei ci leng ka ut hi. Halleluiah. Jesu hong lianbel peuh le i pawlpi zong nop ding a, i innkuan sung zong nop ding hi. Tua hi leh vangam a lep i cihcih pen a tangtung ding ahi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin kilungsim kituak takin ah Jesu mitsuan in ah Jesu lianbel ta hen cih sagih vei ci ziahziah ding hang. Khat, nih, thum. Jesu lianbel ta hen. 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 Halleluiah. A lian Jesu minthanna pahtawina tang ta hen. Mipite na tu vo le. Kei zong ahi siset dingin ah kong hanciam ding a, ahi siset lohna om leh kitelsiam ni in Pasian in ah a zia bang kalsuanpih ding a, na lianpi sem khin, na lianpi mah hong sem lai ding hi. Halleluiah. Hih hun tomno sungin Pasian in ah tu sungin Sia Khup in ama hun ding hi-in deihsakna tawh hong piak ciangin kei zong ka lungsim sungah Topa aw, ka lungsim sungah ngaihsun pan bangci nolh ding maw, siate in zong thugen tu sung bang hi leh kote in tan khawng pia lel ka hih ciangin ah ci ngaihsun in, tua teng tawh ahih ciang ka ngaihsut ciangin ah bang le bang le sang ning ci-in kiging in Sia Khup in zong hoihtak nguanna tawh hong seh ing, suak taktakin thu gen in a cih ciangin ah kei zong kiging in thu ka gen a, Pasian tuni-in ah hoihna hong musak ding hi. Halleluiah. Tu sungin ka nuntakna sungah Pasian zong hopihna ahi zongin ah Pasian kammal panin ka nuntakna sungah kem mahmah pan ahi zongin ah Pasian in hong muhsak ahi zongin ka nuntakna sungah tha ka ngah mahmah kammal mah tawh tha a lakhawm dingin Topa minthanna ngah ta hen. Hun hong pia siate tungah ka lungdam, pawlpi makaite tungah zong lungdam. Tua bek tham lo tuni a Pasian bia ding a hong pai a tate tungah Topa in thupha hong pia ta hen. Tu sung gospel ka pai a Pasian in thupha hong pia in a dang zongzong hi kei, ka hi kei a Pasian in hong sawl ahih manin ka pa a pai ka hi zaw a. Mun khat ah ka pai ciangin ah bangci hiam cih leh khat nu in bangci hiam cih leh Sia Ging aw, bang le bang le i biakinn ah Pasian min phat a ei zong lungkhamna sinkhamna a tuak lo hi kei a, gim lo tawl lo hi kei a, ahi zong nipi ni sim hong tun ciangin biakna Pasian lian phatin lamin i dian ziahziah ciangin tua mah nopsa zungzung ing. Tua tengah i lungkhamna i haksatnate a nei lo hi kei veng aw. Jesu in i lam i dian ciang i phat ciangin Jesu in i van kikte hong dawn hi a ci hi. Halleluiah, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua bangin ah nang zong na tuak kha hiam? I van kikte kibang lo hi. I van kikte Pasian mai ah a sungkhia dingin Topa in thupha pia ta hen. Pasian maipha zong in khitui naptui tawh Pasian maipha ka zong vua. Tuni-in zong eite nuntakna sungah i tengsan ah Pasian in a kitamzan mi tampi tak ka muh manin ah Topa minthanna ngah ta hen. Pasian in i pawlpi ngitnate ka mu a, Pasian in angvan semsem ta hen. Lai Siangtho simna lamah pai Topa ni. Lai Siangtho simna dingin ah Luka a lian 24, 47 panin ah 49 ciang simna nei Topa ni. Pasian kammal ngai ni. Jerusalem khua pan ah, Jerusalem khua a kipan minam khempeuh tungah a mawhna uh kisik a, mawhna kimaisakna ding thu, ama min tawh thu kihilh ding ci-in kigelh hi. Note pen hih thu khempeuh a thei teci na hi uh hi. Ka Pa hong ciamsa thu note tungah hong tung ding hi. Ahi zongin van panin tua vangliatna na ngah mateng uh Jerusalem ah khuapi ah na ngak un, a ci hi. Lai Siangtho sim nihna dingin ah Sawltak a lian 1 a neu 4 panin ah 5na ciang simna nei phot ning. Amaute tawh omkhop laitakin amah in amaute kiangah, Jerusalem khua panin paikhia kei un. Note kiangah kong gensa Pasian hong kamciam thu na ngak un. Johan in tui sungah note hong phum hi, hong phum a, ahi zong a sawt loin Pasian Kha in, Kha Siangtho in tawh note hong kidimsak ding hi, ci-in thu a pia hi. Giatna simsuak ni. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung le Samaria gam le leimung dongah keima thu na gengen ding uh hi, a ci hi, ci-in a dawng hi. I simkhia Pasian kammal Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni thulu dingin ah Pasian kamciam na ngak un cih a thulu hi ding hi. Topa Jesu vantungah a kah ding ma-in bang na vaikhak hiam cih leh, Jerusalem panin na paikhia kei un, na ngak un ci-in kam na vaikhak a, Jesu kam tawpna in ahih leh pawlkhat in leitung khempeuh ah vak kawikawi un ci-in a ciamteh zong na om a, tua sakha zong na om a, Jesu i kammal tawpna in ahih leh koimah pai kei unla Jerusalem ah na ngak un cih thu ahi hi. Halleluiah. Pasian in ah bang hang ngaksak a tam? Gennop thusim nei ahi ding ahih manin ah Pasian in ngaksak ahi hi. Mi khat kiangah na ngak in i cih ciangin a kithupi mahmah, pia nuam mahmah ahih manin thupi ahi zongin ah a manpha gen nuam ahih manin ah a ngaksak i hi hi. Tua mah bangin hih teng sanah Pasian in ah koimah pai kei unla Jerusalem ah na ngak un cih Lai Siangtho i mu hi. Hih teng sanah bang hang ngak kul hiam? Pasian in ah amah thei loin, thei lopi in amah theih masak ding deih ahih manin i theih ma-in i pai ding deih lo hi. Halleluiah. To know God and to make Him known kici hi. Pasian thei lopi in koimah Pasian in pai ding deih masa lo hi. Pasian thei photphot ni. Halleluiah. Halleluiah. Honpi khat i pai ciangin Lai Siangtho sangkah honpi khat zong bang gen hiam cih leh khat pa in, sia, khat ah ka paina ciangin ah khat pa in bang gen hiam cih leh, ka pianthakna ka gen khit ciang bangci gen hiam cih leh, ko pawlpawl maw bang le bang le, ka pianthak ma un Lai Siangtho sangkah ka hih man un ah, ka pianthak ma un Lai Siangtho sangkah ka hih man un ah, ka pianthak khit uh ciangin ah Pasian tawh kigamla khin lua ka hih man ah kizang thei lo hi ung ci-in. Pasian thu zong kigengen in ah honpi khat, Pasian thu gengente mahmah zong a gengen naupa piangthak zong om kha hi. Pasian tua ding deih lo ahih manin ah Jerusalem ah na ngak un a ci ahi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Leitungah i nuntak sungin Pasian thei lo kha i nuntak ding pen pammaih lua hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh dawimangpa i suksiatzia nuntakna ka muh ciangin, tu sung teng ka nuntakna sungah i paipaina i et ciangin leitungah Pasian a thei lo, Pasian nei kha kei leng nuntakna hong suksiatzia, zu le sa, a leitung nop, gualnopna, zu le sa i zongna a hoih lo tuamtuamah lungnopna hong zongsakin, tuate in lungnopna hong pia bek tham lo in innkuan sung zong susia ka mu a, tua ahih man Pasian thei masa dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. A masa dingte a masasak dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. A masa penpen ahih leh Pasian theih ding ahi hi. Tua khit ciang Pasian a thei nai lote kiang gen ding ahi hi. Bang hangin ah Pasian in ah Jerusalem ah na ngak un ci hiam cih leh, ama vangliatna loin eite in i kipeipei hangin, na i sep hangin ah bangmah sem zo lo ding hi hang. Halleluiah. Tua vangliatna a thupitna a telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pasian in eite pen ka teci ding na hi uh ci ahih manin, ei nangawn zong leitung mite i teci ding khat ahih ciangin a thanem niangnuang khat, a kha tawh kidim lo khat Pasian zong pen mihing dan khat khat vei ciah tuat ding thupi mahmah hi. Pasian pen ka teci ding na hi uh ci ahih manin, ama thu tawh kidim kul a, ama vangliatna tawh kidim kul hi. Halleluiah. Pasian vangliatna tawh kidim kei lehang, Pasian Kha Siangtho tawh kidim kei lehang, Pasian in ah a thanem niangnuang ci diam, a Kha Siangtho ngah lo, ama thei lote teel lo ding hi. Mihingte mahmah zong a thanemte i teci dingin ah kuaman sam ngei lo hi hang. A thahatte mah teel hi hang, a kepiate mah teel hi hang a, a theite mah, a neite mah teel hi hang. Halleluiah. Tua bangmah hi Pasian in note ka teci ding uh ci ahih manin, bangbang i sem zongin Pasian vangliatna lo tawh bangmah kisem thei lo ahih manin, kisem thei mah hi. Ahi zong Pasian vangliatna kimu lo ahih manin, Pasian in ah Jerusalem ah na ngak un cih thu a telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua khit ciangin ah bang hang ngak kul hiam cih leh, thuman hong lak ding Kha Siangtho na ngak un ci-in ah Johan a lian 17 a neu 13na bina i mu thei hi. Thuman thei kei lehang bang tawh kibuai hiam cih leh, upmawh thu, phuahtawm thu tawh kibuai lel a, tua tawh Pasian in i hun a bei ding deih lo hi. Halleluiah. Thuman hong lak ding, thuman hong lak ding ahih manin Kha Siangtho na ngak un ci hi. Pasian in ei upmawh teng a gen dingin deih lo a, ama i hong hilhcianna, a thuman hong lakna bang a gen dingin Topa in hong deih hi. Halleluiah. Tua bek tham lo-in ah bang om lai hiam cih leh, thu khempeuh aman in hong hilh ding ahih manin na ngak un ci-in ah Johan a lian 17, 13na, ahi zongin ah Johan a lian 16 a neu 12na i et ciangin, thu khempeuh aman in hong hilh ding hi ci. A telsiam dingin Topa in thupha pia ta hen. Pasian in a thu aman in hong hilh nuam hi. Tua ahih manin ah ngak un a ci ahi hi. Pasian hilhna aman i thei mah hiam? Tua hilhna aman in bang hiam cih i kan ding thupi mahmah ta hi. Halleluiah. Lai Siangtho sungah i et ciangin, Sawltak a lian 4 a neu 12na i sim ciangin, eite in hotkhiatna i ngah theihna dingin leitung vantung, leitung khempeuh ah Pasian in hong piak min dang khat zong om lo hi ci hi. Tua pen Pasian in ah hong hilhcianna khat hi. Halleluiah. Eite gupkhiatna ngahna ding min dang khat zong om kei ve aw. Jesu min bek hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hong hilhcianna khat leuleu in Sawltak a lian 2 a neu 38na i et ciangin, na mawhnate kisik kik unla, na mawhna hong kimaisak theihna dingin ah Jesu Khrist min tawh tui kiphum un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci hi. Pasian hong hilhcian khin hi. Tua na sang mah hiam, na nei mah hiam ci-in a kisit ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I neihna hi kei leh tua i thunget ding ahi hi. Hih teng sanah Sawltak sung i sim ciangin tu-in i et masak dingin ah amau koi ah ngak hiam i en ding hang. Amaute in Pasian ei zong Kha Siangtho ngak ding ka ci kong ci kei a, ahi zong ei tu hun ciangin ah hun hoih lo hun sungah om ta a, Pasian hong pai kik ding a ngakte i hih manin ah bangci ngak ding, koi mun a ngak ding ci i en nuam hi. Sawltak sung i sim ciangin amaute in Pasian biakinn le a innte uah Pasian na ngak uh hi. Tuni i nuntakna sungah i pawlpi sungah maw, kei det ciang ka vakvak ciangin i pawlpi zong ka paipaina tun state li bang ka pai khin ta, thum bangah ei pawlte om zeuhzeuh in, ahi zongin a innkuan sungah biakna bek tham lo, innkuan sung mahmah Pasian phatna neite, a tate uh zong mangthang loin i upna kip vilvel lai-in nungta lai a, ahi zongin biakinn bek nei-in inn ah biakna a nei lote a tate mangthang ka muh ciangin devotion bawlpih in ka hih theih bangin a innkuan thu ngetpih in honpi khat ah bang ka pai ciangin a innkuan un thu ngetpih in tua khit ciang a tate samin bang le bang le Pasian thu kammal mah simkhawm ni ci-in a devotion lakpih in thu ngetpih in Lai Siangtho simpih in ka hun ka lakpih a, kei ciangin bang mu ka hiam cih leh biakna tu-in ei zong maw hih teng sanah pawlpi na i nuntakna sungah ni khat, ni khat bekin ah biakna na neih leh na ni sagih sung pen Pasian na biak kei leh khat en zong a kisam khat a om ahi hi. Sawltak pawlpi masaten biakinn bek a na bia loin a inn uah zong Pasian na bia uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu-in bang hangin ah ei biakinn ah i pai ciangin Pasian lawnna ngah thei lo ka et et ciangin inn ah zong ei zong devotion a bawl lo tam mahmah hing kong mu hi. Tu sung mahmah zong naupangte ka hilhna sungah devotion a la le a la lo zong kithei mahmah hi. A hanciam ding Topa in thupha pia ta hen. Bang hang hiam cih leh naupangte khat in bang ci hiam cih leh ken thu hilh in ah tu sung teng Pasian theihna ding mah thupisak ka hih manin Pasian thei ding, tua khit ciang ei kua hi hiam cih thei ding, Pasian ta suah theihna ding ahi zongin ah Jesu min tawh kituiphumnate zong Sawltak ei Lai Siangtho hilhna bangin ah gupkhiatna ka gen a, khat pa in bang, khat ten bang ci hiam cih leh i kamtuam zong a khiatna khatvei ciangin ah i nu le paten devotion Lai Siangtho simkhopna nei lo i hih manin tua kamtuam i cih pen Kha Siangtho sang ding, Kha Siangtho ngah ding ci, Kha Siangtho ngahte bang a kithei cin kamtuam a kithei ci-in, tua le kamtuam bang hiam i cih ciangin tua ka nute i cihcih hi lel lo hiam ci-in ah tua bangin amau ciamteh lel uh hi. A manphatna zong na tel loin ka gen ciangin ah, aw tua bang maw ci-in ah tua bangin ah pau nawn kei un. Tua bang maimai hi lo hi. Pasian in ah tua banga zat ding zong deih lo hi ci-in ah naupangten tua khit ciangin ah, aw hong hilh lai in ci-in kei bang Pasian min a zangkhai lapa zat loh ding khawng zong hi zongin ah naupangten hilh lai in ci-in ka hilh kha a, hampha kisa ing. Halleluiah. Pasian min zong ahi lo lamin kizang kha hi. Kamtuam zong i tate khia hilh ding thupi mahmah ta hi, pau buangin. Tu-in i inn bekah, biakinn bekah i lamlam a, biakinn bekah Pasian thu i gen khak leh amau entertainment bek hong sa ding hi. Ka nu pen, ka pa pen biakinn bekah Pasian min phatin kamtuamte pau in Pasian thu bek gen hi ci-in i inn ah hong muh loh ciangin a nuntakna uh keu mahmah ding hi. A kineih hong sia lel ding hi. Tua ahih manin innkuan sungah i biakinn, i sawltakte mah bangin ah biakinn bekah Pasian bia loin i inn mahmah zong Pasian a bia ding Topa in thupha pia ta hen. Nisimin ka ci kei a, kal khatin hanciam ngiat ding hi hang. Pasian i pawlpi in khel ngiat ding hi. Halleluiah. Tu leitung sia lua mahmah ta ahih manin, leitung in dep lua mahmah ta ahih manin i tate i kep theihna dingin ah Lai Siangtho simpih ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah in pha ka sa penpen hi. Ka nuntakna sung zong ken zong ka kisim penpen in Zangkong ka tunsuk ciangin zato pan a, zato lum ding zong pai zong honpi khat om, ka naute zong la om in, ka hih theih om lo ahih manin nitak simin Lai Siangtho simpih in thu ka ngetpih a, dam lo hong paite khua ka ciah ciangin ka huhna sangin ka thungetpihna pen lungdam lua mahmah uh manin a inn vuah hong samin a lungdamna pawlpi khawng gen zaw hi. Tun na taten hong man hong theihtheihna ding Pasian ei taktak leh i inn mahmah pan zong i pat kul hi. Halleluiah. Pasian thu i ngaihna, i itna pen i inn mahmah pan zong kilangsak ding hi hang. I biakinn mahmah zong kilangsak ding hi hang. Halleluiah. Sawltakte mah bangin i nuntakna sungah biakinn zong kisam hang a, i inn ah zong biakna kisamte i hih manin ah tua kiphawksak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Biakinn zong pen khatvei ciangin ah en mun khat bek i sak kha a, Pasian tawh kizopna, midang tawh kizopna hi a, Pasian midang tawh kizopna, Pasian tawh kizopna le midang tawh kizopna Pasian i ngaksiam ding Topa in hong deih mahmah hi. Biakinn zong khatvei ciangin ah Pasian bek tawh hi lo hi, khat le khat a kizom khawm liliate hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua khit ciangin ah amau bangci ngak uh hiam cih i en ding hi. Sawltak a lian 1 a neu 44na sung i sim ciangin bang na ci hiam cih leh, amaute in numeite Jesu nu le Jesu sanggamte tawh lungsim kikhatin thu nget le thumna a nei uh hi, ci-in ah Sawltak a lian 1 a neu 44na sungah kimu thei hi. Thungetna tawh Pasian i ngak ding thupi mahmah ta hi. Kitangsapna tawh thumna tawh i nget ding thupi mahmah ta hi. Halleluiah. Thungetna tawh Pasian ngak kei lehang bang tawh i ngak ding hiam? Pasian thungetna tawh ngak ding hang a, Pasian Lai Siangtho simna tawh ngak ding Topa in thupha pia ta hen. Hih teng sa sawltakte in koimah zong pai loin Pasian phatin thu ngenin, Kha Siangtho hong pai ding kikal ngakin, Pasian bangtan ngak ding cih gen lo a, cik ciang pai ding cih gen lo a na ngak un ci-in, ahi zong amaute in thungetna tawh na ngak hi. Halleluiah. I nuntakna sungah thungetna tawh ngakna tawh kisai ka nuntakna sungah ka tutung mahmah in zong ka khualzin zit theihna ka mawk zit ka hi kei a. Kei zong Zangkong ah i teng USA kong pai theihna ding ka ngakngak a, thungetna tawh ka ngak a. Pasian in ah hun khat ciang paisak thei ding hi ci ka upna pen lian lua mahmah ahih manin ah mite in khua sempi lo ding hi cihna nangawnin lametna ka nei a. Khatvei kum 3 ka om khit ciang visa lutin ka sempi kei a. New Zealand ka siau leuleu a, sempi loin a hong thu ngen mahmah in Topa, nong deihna bang hiam ci-in kei zong ka maizumin ka cihna ding thei loin ahi zong thu ngenngenin a tawpnakin tua hun lai santakin thei lo hing. Topa, kum 3 bang ngak ta hing a, thungetna tawh long zong ngak hing a, bang hangin ken ngah pah lo hi hiam ci-in ka thu, ken zong Pasian ka dong kha a. Ahi zong thungetna tawh ngak ka hih manin Pasian in hoih penpen hong pia in visa nih vei lut kikin USA a nih veina ka siauh ciang ka ngah a. Ka ngah ciang Pasian mawkmawk koih lo hi ei, thungetna tawh i ngakna pen. A telsiam ding Topa in thupha pia ta hen. Sang ka tun ciangin, ka khan sungah ka lut ciangin papi khat Canada panin ah khat pa hong pai in, ka nu le ka pa tawh ka kihona a zak ciangin, nang na pa tawh kiho maw ci-in ah hong dot ciangin, kiho mah ing, hampha sisia nang na pate tawh bang na it thupi ing sa lua ing ci-in a khitui naptui tawh luangin, ken zong amah kawi in, hong it lua ing ci ka kawi leh hong kap daldal in, tua khit ciang aman pen tua sung pen ken ka theih loh hangin aman ka nungah hong zuizui in, a kitangsap om hiam ci hong en en in, tua teng panin ah ka ngaihsut ciangin tua pa ding thupha ka suak a, khat pa leuleu zong tu sungah ka khualzin ciangin ah ka vanleng sap teng piaksak pa in bang ci hiam cih leh, aw, ka nuntakna pen kei kithat ning ci-in ah kithat thei lo bek bek hi-in ah, ka nuntakna maw a manphatna hong tel nawn keng ci-in ah, a nuntakna tel nawn, a manphatna hong tel nawn lo, a si nuam kim lai nitak simin thu ka ngetsak ciangin, Jesu min tawh thu ka ngetsak ciangin a nuntakna kikhel in, a nuntakna kikhel in, nuntakna a manphat lam thei in, aw, hih bang a nidang a ka tuahte nang tawh kimu ding a, hih teng san ah tu lai santan Pasian puak hi maw ci-in gen in, hong gen ciang ken zong ka um thei pah kei a, ken zong ka sang thei pah kei a, ahi zong tuni dongin ka pai simin a pate a sanggamte hong pai den in, aw, ka tapa tua bangin na huh lungdam taktak ngei ci-in ah, ahi zong hih teng san ka et ciang bang hiam cih leh, ken Pasian thungetna tawh ka ngak a, Pasian thungetna tawh ka en a, Pasian maipha ka zonna hangin Pasian in ah mite ading thupha hong suaksak hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian i ngakna sungah thungetna tawh Pasian a ngaksiam ding Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. Pasian tawh ngak, Pasian a ngaksiam mite in na khempeuh mah zong ngaksiam in ci-in ka mu thei hi. Tua ahih manin thungetna tawh Pasian ngak ngiat ding Topa in a tate thupha hong pia ta hen. Bang hangin ngak ding cih dotna hi leuleu ding hi. Pasian Topa Jesu le i mawhna tang singlamteh tawh kikhai in, thokik in van a kah ma-in ni 40 sung om in, bang hangin ni 10 bek ngaksak ahi hiam? Tuni ei Topa Jesu in ko eite kiang kamciam pia a, kong pai baih ta ding hi ci-in en tun kum 2000 bang ngak ta hi hang. A kitangsam khat om ding hi ci-in ka lamen a, Pasian nang le kei ama maipha zon theihna hong pia lai manin ah, tua hun sungin ah Topa maipha zon ding Topa in thupha pia ta hen. Bang hangin ah Topa Jesu in Jerusalem ah na ngak un ci ni 10 bek ngaksak a, a hang Lai Siangtho sungah kigelh lo hi. Ahi zong Pasian in ngaksak ciangin amah na khempeuh mah thei a, eite a ding hoih penpen hong pia nuam hi cih a phawk siam ding Topa in thupha pia ta hen. Amah in hong ngaksak ciangin i nuntakna sungah eite kisiatna dingin a vangliatna khawng na pia pah leh, vah na kah ma in pia pah leh bang a ci a zat uh tam? Pasian vangliatna na zangkhial ding uh a, amau kisiatna in zang kha ding ahih manin i nuntakna uh sungah ngak siam ding Topa in thupha pia ta hen. Abraham zong, Abraham mahmah zong Pasian in kum 15 na ngaksak a, kamciam pia napi in na ngaksak a, kum 25 na ngaksak a, bang hang ngaksak hi thei kei a. Ahi zongin Pasian in a kamciam lai-in na pia leh a tate in Rebekah na suak nai lo ahih manin gamdang zi Pasian na nei ding a, Pasian ta, Pasian i kamciam na tangtung lo kha ding ahi hi. Noah zong Pasian in na ngaksak a, Pasian citaktakin a ngakna hangin, lungkia lo takin Pasian muanna tawh a ngakna hangin Pasian in a ngakna manphasakin kikhelna lianpi tungsak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. I nuntakna sungah Pasian i ngakna sungah Pasian tawh kizopna le mite tawh kizopna Pasian a ngak siam ding Topa in thupha pia ta hen. Thungetna tawh ngak ding hi hang. Lametna tawh ngak ding hi hang. Halleluiah. Topa Jesu in kong pai baih ta ding hi ci ta hi. Tuni in eite in bangci i ngak hiam? Sawltakte mah bangin Kha Siangtho a ngak bangin eite zong i ngak ding thupi mahmah ta hi. Biakinn bek a ngak hi loin i inn mahmah pan zong thungetna le devotion le innkuan a thungetna tawh a ngak siam ding Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh i nuntakna sungah Pasian in hong kilamdangsak ding a, i nuntakna sungah Israel mite mah bangin ah, Israel mite hong Pasian cih bang a gamtat lo ciangin hih bang hiam cih pek tawh nungta uh hi. Mana tawh. Hih bang hiam, na khat kisem lo, hih bang hi lel hiam cih tawh nungta hi. Tunin zong maw Pasian i ngakna sungah Pasian ompihna i ngah kei leh la a saksak uh bang hiam, thu a gengen uh bang hiam cih tawh i ngak kha ding hi hang. Ahi zong Pasian i ngakna sungah Pasian tawh kizopna, Pasian mah thei masa, Pasian vangliatna tel a, Pasian itna tel a, Pasian maipha zong a thungetna devotion a innkuan a la a, lametna tawh a ngak siam a tate dingin Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian zahtakna tawh mipite ding ding hi hang. Thu ngen leng ka ut hi. Topa nangmah hong ngak siamsak in ci ding hi hang. Topa Jesu hong pai baih ta ding a, nang bangci ngak kong thei kei hi. Tuni hun hoih lo hun sungah Topa i ngakna dingin ah, innkuan i kim theihna dingin ah nang bangci na ngak na hi hiam? Na tate tawh bangci ngak khawm na hi hiam cih kisit ding ka ut hi. Worship teng kahto unla, Pasian minphatna khat vei nei lai leng ka ut a. Tua khit ciang i nuntakna i vekin ah ki-ap ding hang a, Topa nangmah hong ngak siamsak in, nangmah kamciamte hong hilh in, na thusimte hong hilh in ci ngiat ding hi hang. Halleluiah. Gam nuam zongin Zion tate ci ding hi hang a, Pasian maipha zong ding hang a, Topa nangmah ngak siamsak, lametna tawh ngak siamsak in, thu ngen zosak in ka innkuan un. Nangmah biakinn bek ahi lo inn mahmah pan zong ngak siamsak in, lametna tawh ngak siamsak in ci ding hang a, nangmah theihna tawh ngak siamsak in ci ding a, thu ngen ding hang a, i vekin ki-ap ziahziah ding hang a, a tawpna Sia Michael in khupna tawh tuni i hunte man ding hi hang. Gam nuam zongin Zion tate hong kilang ding thangvan a, hun le ni bei ci om lo, va bangin leng den ding a, tua mun a teng nuam ta ding, nunna thu i tangko hi. To Jesu hong makai in, Zion tate lau lo e. Mainawt zel ni aw Zion tate, gam hoih zaw lunggulh a thum tente. I suahtak lai hun nuam ten, tua i lai ni mual hong liamsan man. Halleluiah, Topa ading sem tate, a galkap hangsante aw, thuman lohna mawhna hang lungkham meinuai a lente. Amen. Hong kaikhawm meng un hong ci, hun le nite bei diaidiai, lungdam nuangin va bang i lengkhawm ding thangpaihna. Mainawt zel ni aw Zion tate, gam hoih zaw lunggulh a thum tenten. I suahtak lai hun nuamte, tuailai ni mual hong liamsak ma. Halleluiah, Topa ading semsem ni. Lunglau lo e aw Zion tate, Jesu Kha Siangtho neite, Satan mawhna a zawh thei lote hi. Lungdamna thu i hilh a, Topa min i tawisang hi. Tangko zel ni nunna le sihna thu hang a. Oh, mainawt, mainawt zel ni aw Zion tate, amen. Gam hoih zaw lunggulh a thum tenten. I suahtak lai hun nuamte in tuailai ni mual hong liamsak ma. Halleluiah, Topa ading semsem ni. Thungetna nei to ziahziah ni. Oh, halleluiah, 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 Jesu a Topa. Oh, halleluiah, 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 Jesu. Oh, Topa Pasian, nangman Topa Pasian, Topa nong pai ding nai, tek tek ta nai, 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 nai. Oh, nangman ngak siamsak nai, Topa. Oh, Topa Pasian, nangman Topa, nangman Topa, tek tek nai lo. Oh, Topa, Halleluiah, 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 Topa Jesu. Oh, Topa, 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 Oh, lametna tawh Topa Pasian nangmah. Oh, nong pai kik ding. Oh, Topa nong pai ding, nong pai ding Topa Pasian, Topa, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Nunna tate tungah Topa nangmah hoihna hong sak. Nangman Topa na tate, Topa tuni-in ah biakpiaknate nuamtang nong zaksak a, nipi ni siangthote Topa kipat a kipat tawp nong gualzawhpihna tung lungdam hempihna khat uh hi. Na tate tungah Topa tuni-in kha lamah Topa nuntakna thak tawh Topa Jesu Pentecost ni-a hong tun ma-a, a nungzuite kiangah Kha Siangtho hun na ngak un. Kha Siangtho hong tun takteh thuman thutak pulak ni-a, na theih loh thu khempeuh theisak ni ci-a Topa tuni-in ah, vawle Topa na tapa kam le mukte zangah Topa Pasian nangmah Kha Siangtho na vangliatna ngak ngiatin thupha hong piaksak man hehpihna kong ngen hi. Ka hunte uh Topa kipat pan tawp dong bangmah buaina haksatna om loin cidam taka nong zawhpihna tung lungdam hehpihna kong phat uh hi. Mai nipi ciang zong Topa biakpiaknate nangma sungah Topa nuntakna thak, kha thak tawh biakpiakna pia khawm ngiatin thupha nong piak lai ding hehpihna kong ngen uh hi. Tuni-a Topa kiang thu le late khempeuh kote sungah nuntakpih hi nga Topa, halleluiah. Kha Siangtho vangliatna tun tate haici manpha bang tua van daituite nong buak ngiatna thupha nong piaksak ding hehpihna kong ngen hi. Halleluiah. I Topa Jesu Pasian itna le Kha Siangtho a pianthakna, tui le Kha Siangtho a pianthaknate zongin, Kha Siangtho a ompihnate zongin, Kha Siangtho a nuntakna kikhelnate zongin, Kha Siangtho ngak zo dingin upna innkuanpihte le eite khempeuhte tungah leitungah bei dongin na kuan mi Jesu a min a thakin hong den ta hen. Lungdam ei le Topa.